Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, kareng pung mengalabasan a aldo at paruminggu, miyayung tula at lungkut ing aranasan tamung Pilipino. Milungkut tamu inyang me-knockout ya i Manny Pacquiao. Manalbe keng TV, inyang mitumba i Pacquiao, makasakab ya, deng manalbe TV, minta la ngan arapan ning TV. At kinalakad da karing karelang luklukan, panenayan nung mibangun ya pa i Manny Pacquiao. Salamat, mibangun yang pasibayu. Ing pangasambut na migdalang lungkut kareng Pilipino, pero paghanga king kayang sportsmanship. Milabasan ne aduang aldo, matula ta ngan keng milyari. Uling kekatamung bet king Miss Universe, menikwa yang first runner-up. And it was a joy for the Filipino nation. Nanu ba ta i Janine somehow represents the Filipino soul and the Filipino heart. Today we hear Mary's Magnificat. Dimdam taya ing pamagkanta ning kaladwa't pusu nang Maria. The Magnificat is the song of Mary. Nung nukarin kaniting kabengian, kaniting simbang bengi, dinalit ya ing kaladwa at pusu nang Maria. I Maria represents the whole of humanity. At ngening kaurasan a ini, kambe nang Maria, magkanta la ring kaladwa tamu king kaligtasan a daralan na ning Ginu. Kilub ning makabang panaun a pamanenaya, busal ning dalumdum ning kasalanan. O ini i Maria king kayang dalit kapurian at kapasalamatan king Dios. Finally, kapamilatan nang Maria, mibait ne ing kekatamung Talapagligtas. It is a joy of humanity nung nukarin maganap ne ing kaligtasan tamu kapamilatan na ning kebaitan na ning Ginu, kapamilatan na ning Indung Birhen Maria. My dear brothers and sisters, ngening aldo iti isurian tamu, nanu la ring theme song tamu king pamibie-bie tamu? Deng aliwa ing theme song da saingsing, reklamu. Deng aliwa ing theme song da ala lang pera, ala lang obra. Deng aliwa ing theme song da masakit ing bie. Deng aliwa ing theme song da purus paginakit ampong sumbat. And there are people today, patse pekisabian mu la, taladtaran do ring karelang paginakit, ding karelang sukal a lub, ding karelang kamua at sumbat karing karelang kapamilya. Deng aliwa ing karelang theme song ngeni, masakit la, bukang bibig da, ing karelang sakit buntuk, ing karelang rayuma, ing karelang high blood, ing karelang diabetes. Saingsing ning taung magkasakit at e mipaldan king kayang pamikakatawan. My dear brothers and sisters, atin ku pung kaluguran nung minsan e ke buring puntalan. Kasi patse pintalan ke, maglitanya yang saingsing. Malabug no ring mata ku, pane kung maliliu, matas ku presyun, magpa-dialysis na ku. Matas ku sugar at miyayaliwa pa. Kauli ku balamu, masakit na ku naman mabilug a katawan. Makayawa ing saingsing. Makapunding spirit ing reklamu at matsurang balita. O ini i Maria, makabang lakaran ing dela na, from Galilee to Judea, and yet e na sinabing, "Kasakit ku katawan." E na sinabing, "Maria, mapagal na ku. Ika naman, Elizabeth, ot kalaut mu? Maybug na kung e miras keka." Nanu ing sinabi nang Maria? Kayari ning makabang lakaran, e na sinabing masakit no ring bitis na. E na sinabing diksu ne menabu king bangin. E na sinabing kalaut ing lakaran. Nanu ing linwal king pusu nang Maria? Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung talapagligtas. O reng amanung simbitlan nang Maria, amanung kapurian, amanung kapasalamatan. Nung misan utus mu ing anak, mas dakal pa ing kayang reklamu ampong tsetсе buretse kesa king pamamintu na. Nung misan iutus mu ing metung a anak, e pa man mekobra, mapagal ne. O ini Maria, makabang kilometro ampong lakaran ing lekaran na, uling e migreklamu, uling magdala yang Apung Ginu at lugud king pusu na. My dear brothers and sisters, ing Birhen Maria today invites us to sing the same tune with her. Dalit ning kapurian at kapasalamatan king Dios. Kalupa ning Indung Birhen, let us begin to count our blessings. Kalupa ning Birhen Maria, let us thank God kareng mangarakal a bage a gewa na king pamibie-bie tamu. Tonight, let us count our blessings. And let us have a grateful heart. Ing amanung grateful, gratitude. Ibat ya pu king amanung gratis. Dakal a bage libre a tinggap tamu ibat king Apung Ginu. Pasalamatan taya at purian. King amanung Kapampangan, salamat. At ing amanung salamat, ibat ya king amanung shalom. Because when we begin to thank the Lord, we will have shalom. We will have peace in our hearts. Siguru pu, potang bengi dakal la kekayu reng makalawe king banua. At damdaman mi ing amanung ing kantang Silent Night. Makatatsa ya pu ining kantang ini potang kakanta de, nganang sasabi, "Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Round yon Virgin Mother and Child, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace." Talakad ta.